An ti ṭheumi cu nunau cu mipa hnakin kan tar ol deuh ti kha a si ṭheu ih, cumi ah nunau tar ol an tinak san cu nunau cu nau an nei, fa an nei ih, cumi lo lawng hman si loin thlatin tein thi an nei ṭheu ruangah mipa hnakin nunau cu an tar ol cuang an ti ṭheu ih, cumi nunau hmuahhmuah lak sung khal ah tar har deuh, a har deuhmi le tar ol deuhmi hi a um ṭheu ih, cumi nunau hmuahhmuah lak sung ihsin ziangvek nunau pawl hi an tar ol deuh ih, ziangvek pawl hi an tar har deuh timi hi kan zoh ding. Tu ahcun nunau tar ol deuhmi, nunau tar ol tertu ci 10 pawl kan zoh ding aw. Cumi cu a pakhatnak cu ziang a si tile cu nunau exercise tuah dah lo, exercise tuah paih lo pawl kha an tar ol deuh cuang tinak a si. A pahnihnak ah ziangtik lai khal ih thinphang thinbang ringring, hmailam hrangah a ziangtin ha kan um ding, ziang saw kan ei ding, ziangtin kan um ding ti midang tla an harsa ve ko nain kanmah lawng harsa cuang vekin ziangtinkim ah thinbang ringring, thinphang thei ringring pawl khi an tar ol deuh a si. Cule a pathumnak si le cu, a pathumnak cu thil fatete zianghman si lem lo, midang sehla an thinheng lem hrih lo dingmi ah khal thinheng ringring, thinheng tlak lonak ah tla thinheng ringring theimi pawl khi, thinheng tammi pawl, thinse pawl khi an tar ol deuh cuang ti a si. Cule a palinak cu ziang a si tile cu, tidai in mal deuh pawl, nunau lak sung ihsin tidai in mal deuh pawl khi an tar ol deuh cuang ti khi a si. Cule a panganak cu zan ihthah khop lo pawl, zan ih mal tuk, zan ah it tlai tuk, cule zing ah le thawh le ṭul thotho si ih zan it tlai thei tuk, it mal tuk pawl khi an tar ol ti kha a si. Cule a paruknak cu rawl ṭhiṭha ngaingai ei lem lo ih nepnep kan ti ding maw? Awl inn ih suanmi si loin tekhinnak ah burger ti vek maw, pizza ti vek maw, kha vek pawl ei tam maw, fast food ti vek pawl ei tammi kha vek pawl kha an tar ol. Cule nunau zuk le hmawm ti tam tukmi pawl, kuakfawp, thil hmawm le zu in tam tuk ti vek pawl kha an tar ol thei a si. Cule a pariatnak cu nunau nisa tuar tam tuk pawl, a bik tak ih hnaṭian ṭuan maw, nisa tuar ih hnaṭuan, cule nisa lak ih kan feh zik ah sunscreen ti vek hmang lem lo ih nisa tuar tam ti vek pawl kha an tar ol. Cule nunau thil ziangtinkim, thil hi a ṭha zawng in hmu thei dah lo, a sia zawng lawnglawng ih hmu thei, a sia zawng lawnglawng ih lak ringring theitu pawl kha an tar ol tina an ti a si. Cule a pahranak cu nunau hnaṭuan khungkhai ṭuan maw, colh hahdamnak caan nei dah lem lo, bang lutuk ih hnaṭuan khungkhai ṭuan ṭheu pawl khi an tar ol ti kha a si. Nunau cu mipa hnakin an tar ol deuh nain nunau lak sung khal ihsin tar ol cuang le a har deuhmi um ih, cuvek pawl hi an tar, tui ka siarmi ci 10 pawl hi an tar ol ih, nannih point paziat in nan mih. Kei cu point 2 ah ka mih. Nannih teh ziangzat in nan mih cio in sim ve hai uh, comment nak ah. Lungawi, bye bye.